Ungasinngitsukkut semifinale siulleq ingerlanneqartussaavoq. Tassani unammisussaapput B-67 aamma SAK hold 1. B-67-imi arsartuussapput Kali Mathiassen, Peter Titussen, Nuka Peter Ottosen, Peter Knudsen, Manasse Geisler, Knud Jens Lennert, Ole Rasmussen, Jakob Fleischer, Gideon L. Kleist, Inunnguaq Fleischer. SAK-mi unammisussapput Købmann Davidsen, Hans Alaufesen Johansen, Karl Jørgen Enoksen, Samuel Brandt, Ole Lange, Niels Olsen, Malik Bertelsen, Karl Christian Kleist, Malik Heinrich Lennert, Christen Olsen Poulsen. Semifinalemi dommeriusussaapput Gabriel Christensen aamma Lars Jørgen Lundblad, altså Lars Frederik Lundblad. B-67 aallarteqqaassaaq. Jakob Fleischer aallartitsissaassalluni. Aap, semifinale siulleq aallartippoq. B-67 aallarteqqaartuuvoq. Peter Knudsenip siumut. SAK-miut anisimmassuk, B-67-ermiut sinaaniit. Peter Knudsen. SAK-miut anisimmassuk, sinaaniit Peter Titussen maannakkut isimmitsilerpoq, Gideon L. Kleist. Ai, ala. SAK-miut maannakkut. Hjørnerlerput Samuel Brandt. Ai. Iluatsinnagu. B-67-ermiut målimiit aammalu Jakob Fleischerip timersoortoorluni iluatsinngitsoorpaa, imminut tunniunneqartoq. SAK-miut maannakkut tigummivaat. Malik Berthelsen periarfissarsiortoq, Jakob Fleischerip arsaq anisippaa. Sinaaniit SAK-miut, Malik Berthelsen, Hans Alaufesen, Malik Berthelsen suli periarfissarsiorpoq. Ai, aammali Gideon L. Kleistip arsaarpaa. Peter Knudsenip. Ai! Gideon L. Kleist isertitseraluarpoq stolpili eqquinnarlugu. Sinaaniit SAK-miut maannakkut Ole Lange. Ai. Gideon L. Kleist isertitseriarpoq, aammali SAK-miut assersuisuisa anisippaat. Hjørne. Jakob Fleischer. Gideon L. Kleist aammali Ole Langep Peter Titussenimut tunniutiinnarlugu. Gideon L. Kleist, Peter Titussen. B-67-ermiut periarfissarsiorput, Peter Titussen kisiannili Ole Langep siulliuffigalugu anisikkaa sinaaniit. Gideon L. Kleist. Peter Knudsenimut, Peter Knudsen periarfissarsiortoq kisiannili SAK-miut Samuel Brandtip anisissimammagu maannakkut B-67 sinaaniit. Peter Titussen periarfissarsiorpoq. Aamma Hans Alaufesenip Peter Titussen aallartuaramiuk. B-67-ermiut frisparkertussanngorput. Jakob Fleischer. Malik Berthelsenimut asserneqarluni. B-67 maannakkut sinaaniit Peter Titussen aamma Gideon Niklais tuneriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaat. SAK-miut sinaaniit Hans Alaufesen Johansen, Samuel Brandt, Alaufesen, Malik Berthelsen, Samuel Brandtimut. Gideon Kleist. Aamma Saamup tunniunnersiorlugu. Akeqqani tuniinnarpaa. Samuel Brandt aamma meerinngitsoorlugu maannakkut B-67-ermiut målimiittuat Pelle Mathiassen. Ole Rasmussenimut. Ole Rasmussen, Nuka Peter, Nuka Peter Ottosenip anisiinnaraa Hans Alaufesenip maannakkut Malik Berthelsenimut. Ole Lange. Aamma tunniunnerlioraat SAK-miut maannakkut. Nuka Peter Ottosen. Titarnerup killinganiit Ole Rasmussen tunineqarpoq. Aammalumi. Ila SAK-miut maannakkut tiguaat Niels Olsen. Periarfissarsiortoq arsaarneqarpoq. Aap. Nauna Knud Jens Lennert. Titarnermini. Anisiinnarmagu maannakkut illuatungaani. B-67-ermiut anisimassuk SAK-miut hjørnertinneqarput. SAK suli ingerlatsivoq, Malik Berthelsen, Niels Olsen. Periarfissarsiorpoq qulaatigut aamma ingasallugu tunniuppaa. Nuka Peter Ottosen. Qulaatigut Malik Berthelsen, Jakob Musso. SAK-miut hjørnertussanngorput, Ole Lange. Aap, B-67-ermiut aamma anisimassuk SAK-miut hjørnertulerput. Tamatumuuna Niels Olsen. Ole Langemut, ai. Malik Berthelsen isertitseriaraluarpoq, Gideon L. Kleist. Aamma illuatungaanut målmandip tiguinnarpaa, Nuka Peter Ottosenip niaqormillugu anisikkaa, SAK-miut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput, Niels Olsen piareersarpoq. Aammalu Karl Jørgen Enoksen isertinneqarsimavoq. Iluatsinngikkaat SAK-miut maannakkut B-67. Kali Mathiassen. Siumut. Karl Jørgen Enoksen niaqormippaa. Målmandip tigullugu. Christian Olsen Poulsen siumut. Aammali akeqqani eqquinnarluni Peter Titussenip niaqormillugu anisikkaa, SAK-miut maannakkut titarnerup minngaanniit ilummut Hans Alaufesen. Aamma paatsiveqatigiinnarnikkut timerliorpaat Gideon Kleist. Niels Olsenilli amigaalugu avammut anisippaa Peter Titussen sinaaninngaanniit. Knud Jens Lennert tunineqaraluarpoq kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Maannakkut SAK-miut måliminngaanniit aallartipput. Karl Jørgen Enoksen, Malik Heinrich isertinneqarpoq. Malik Heinrich Lennert. Malik Heinrich. Siumut aamma isimmippallaarlugu iliminut tunisaqanngilaq. Aap, nauna. Manna Geisler isertinneqarsimavoq B-67-imi. Peter Titussen periarfissarsiorpoq. Knud Jens Lennert Peter Titussenimut. Peter Titussenip. Aamma. Ai. Ala. Manna Geisler isertitseriaraluarpoq kisiannili. Måli qulaatiinnarlugit. Malik Heinrich Lennert siumut. Uli Langemut, Uli Lange periarfissarsiorpoq. Ai. B-67-ermiut. Sinaaniit. Ilummut. SAK-rmiut Malik Heinrich kuunnarlugu. Kisiannili B-67-ermiut timerpippaat. Jakob Fleischer. Iserteriak iluatsinngikkaa maannakkut SAK-rmiut. Kuiman Davidsen isersimavoq, Malik Heinrich. Nuka Peter anisikkaa. SAK-rmiut sinaaninngaanniit Samuel Brandt. Ole Rasmussen. Malik Heinrich. Oj. Inunnguaq Fleischerip Malik Heinrich isimmagu. SAK-rmiunit frispark. Malik Heinrich. Samuel Brandt. Samuel Brandt periarfissarsioraluarpoq kisianni Samu kingulliulluni attorsimammagu Nuka Peterip ilummut Jakob Fleischerimut. Ole Rasmussen. Ole Rasmussen. Jakob Fleischerimut. Aammalumi Jakob isertitseriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Esben Olsen Poulsen siumut, Samuel Brandt, Malik Berthelsen isersimavoq, Hans Salofisen aamma. Kuiman. Aap. B-67-ermiut maannakkut ingerlatsivoq aammalumi torralleriilluni Ole Rasmussenip isertikkaa. Taamaalilluni B-67 ataaseqartillugu. 1-0-imik siuartippaa. SAK-rmiut aallarteqqipput. Niels Olsen, Hans Olufsen, Niels Olsen, siumut Samuel Brandt, Kali Mathiassenilli arsaq tiguaa. Kali Mathiassen siumut, qulaatigut Christian Olsen Poulsenip tiguaa. Hans Olufsen. Ai, aamma ingasanaarlugu avammut anisippaa. B-67-ermiut sinaaninngaanniit ilummut mitsissapput. Aamma iluatsinngitsooraat SAK-rmiut maannakkut. Sinaaninngaanniit Niels Olsen piareersarpoq isimmitsinissaminut. Malik Berthelsenimut. B-67-ermiut kisianni tiguaat maannakkullu. Gideon L. Kleist. Knud Jens Lennertimut, utimut Peter Titussenimut. Peter Knudsen. Knud Jens Lennert. Gideon L. Kleist. Peter Knudsen. Peter Knudsen. anisoq meerannitsoormagu. SAK-miunut. Sinaaniit Ole Rasmussen, Ole Lange. Periarfissarsiungajappoq. Imaattoq SAK-miut sinaaninngaanniit. Niels Olsen, ilummut isimmitsissaaq. Samuel Brandt, Niels Olsen. Aamma iliminik tunisaqarani illuatungaani anisiinnaraa B-67-ermiut Gideon L. Kleist piareersarpoq. Peter Titussenimut, Peter Titussen siumut kisianni aamma iliminik tunisaqarani arsaq anisoq SAK-rmiut sinaaninngaanniit ilummut tunniuteriaraat Gideon L. Kleist siulliuffigalugu B-67-ermiut arsaq tiguaat. Peter Titussen, Knud Jens Lennert, Hans Olafsenillu, Hans Olafsenip arsaq anisimmagu. B-67-ermiut sinaaniit Gideon L. Olsen, Gideon L. Kleist, Peter Titussen, Ole Rasmussen, tunniuteriaraa. SAK-rmiut tiguaat. Hans Olafsen periarfissarsiorpoq. Ole Lange. Ole Lange Niels Olsenimut. Hans Olafsen. Knud Ole. Imaluunniit Knud Jens Lennertip. Naa, unammineq assut sukasimaarfiuvoq tupinnanngitsumik semifinaali angorusunneqarmat. Taamaattumik unammineq sakkortunaartukasiuvoq. Maannakkullu B-67-ermiut B-67-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit ingerlatsipput. Uka Peter Ottosen siumooraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Kristen Morten Poulsen siumut Nuka Peter niaqarmillugu Knud Jens Lennertimut. SAK-rmiut maannakkut tiguaat. Samuel Brandt periarfissarsiorpoq, Malik Heinrich Lennert Nuka Peterimut. Nuka Peter siumut isimmippaa kisiannili iliminik tunisaqarani. Aap. Maannakkut B-67-ermiut frisparkertinneqarput, SAK-rmiuni Samuel Brandt aatsaannguaq qanoq iliuuseqarsimammat. Nuka Peter Ottosen. Karl Jørgen Enoksen. Isertitseriaraluarpoq målmandip annaallugu. Malik Heinrich. Karl Jørgen Enoksen. Kisianni iluatsinnagu. B-67, måliminik Kelly Mathiassen. Nuka Peter Ottosen, Jakob Fleischer. Ai. Peter Knudsen isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu målit saneqqutiinnarlugit. Niels Olsen, Hans Olafsen. Ole Lange isertinneqarpoq. Aammalu suli SAK-rmiut arsaq tigummivaat. Hans Olafsen. Ole Lange. Kisiannili Nuka Peter siulliuffigalugu anisikkaa. SAK-rmiut maannakkut sinaaniit aallartitsipput. Malik Heinrich Lennert. Karl Jørgen Enoksenimut. Ole Lange. Lange siumut. Kisiannili B-67-ermiut tiguaat. Kali Mathiassen siumut. Kisiannili arsaq malunnarpoq. SAK-miut Hans Alaufesen periarfissarsiorpoq. Malik Heinrich. Ai. Ole Lange. Ai. Karl Jørgen Enoksen. Hans Alaufesen. Ole Lange. Ole Lange, iliminut tunniunnerlioraa anisoq maannakkut. Peter Knudsen sinaaninngaanniit ilummut illuatungaanut Gideon Kleistimut. Gideon Kleist periarfissarsiorpoq. Ai. Ai. Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai. Peter Knudsen. Peter Titussen. Jakob Fleischer. Lars Jørgen Enoksenimut. Ai, Karl Jørgen Enoksenimut arsaarneqarpoq. Karl Jørgen. Ai, ai. Nerikkani iluatsinngikkaa. SAK-miut suli arsaq tigumivaat. Samuel Brandt. Imut målmandiminnut. Aamma ala. Jakob Fleischer iserteriakkani iluatsinngitsoorpaa måli saneqqutiinnarlugit maannakkut. SAK-miut siumut. Peter Titussenip anisittoorlugu SAK-miut maannakkut. Hjørnertussanngorput Ole Lange. Malik Berthelsen isersimavoq aammalu Gideon L. Kleistip anisikkaa SAK-miut maannakkut hjørnertussapput. Samuel Brandt piareersarpoq. Ole Lange, aamma Peter Titussen eqquinnarlugu animmat. SAK-miut sinaaniit Samuel Brandt, Ole Lange. SAK-miut overtaleqarput. Målmandertik peqatigalugu Malik Berthelsen isertitseriaraluarpoq kisianni Kalip. Assa. Immuinnaq. Ilaamut apuutsimmagu. SAK-miut. Maannakkut sinatungaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput Ole Lange piareersarpoq. Malik Berthelsen. Målmandiat SAK-miut arsaqataavoq suli. Overtal. Samuel Brandt, kisiannili Peter Knudsenimit asserneqarluni SAK sinaaninngaanniit. Samuel Brandt ilummut isimmitsilerpoq. 2 minutsit ataallugu siuliasseqqaarnalerpoq immikkoortoq siulliup naammassinissaanut. SAK-miut suli periarfissarsiorput. Målimik ataatsimik kinguarsimapput. Samuel Brandt, Malik Berthelsenip aamma isikkaminik tornersiorlugu anisikkaa B-67 maannakkut. Ai. Gideon L. Kleist isertitseriaraluarpoq. Christian Olsen Poulsenillu arsaq annaallugu anisikkaa. Hjørnissapput B-67-ermiut Ole Rasmussen piareersarpoq. Peter Titussenimut kisiannili Malik Berthelsenip anisikkaa sinaaniit B-67 maannakkut ilummut Peter Titussen. Ai, aamma torrallavillugu Gideon L. Kleistip tunineqarnini måli saatiginnguaniikkami iserteriakkani isertippaa taamaalilluni SAK målinik marlunnik kinguarsimalerpoq B-67 marloraartoq. Uminnissamut minutsit ataaseq sinnilaarlugu kisinngorupput. SAK-miut periarfissarsiorput kisiannili aamma iluatsinnagu maannakkut B-67-ermiut Kali Mathiassen siumut. Niels Olsen kingumut Malik Berthelsenimut. Niels Olsen saassussivoq. Amermiguuq ala. Kisiannili. Aap, P-67-ermiut oqaatsitigut assigiinngitsunik annassuusimannerat pissutigalugu P-67-ermiuninngaanneersoq sungaartumik nittaavigineqarpoq. Dommerininngaanniit. Tassalu nummer 5, Peter Knudsen. Sungaartumik nittaavigineqarpoq. Maannakkut SAK-miut frisparkertinneqassapput. 45 sekundit, minutsit. 45 sekundit. Ai! Niels Olsen isertingajaappaa måli saneqqutilaaginnarlugit. Niels Olsenip anisikkaa. B-67-iminngaanniit Ole Rasmussen maannakkut ilummut, Jakob Fleischerimut, kingumut, Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter periarfissarsiorpoq. Malik Berthelsenimit arsaarneqarpoq, Malik Berthelsen isertitsiaraluarpoq kisiannili B-67 målimiittuata Kali Mathiassenip assersormani Maliup anisiinnartuarmiuk. Maannakkut Pannasi Geisler Ole Rasmussenimut arsaarneqarpoq. SAK-miut siumugaat Kalip ajornartorsiutiginagu tiguaa. Aammalu unammineq immikkoortoq siulleq naammassivoq. B-67-ermiut marloraaqqapput, SAK hold et suli isertitaqanngitsut semifinale ingerlanneqarpoq. Ajugaasui finalimut ingerlaqqittussaapput. Pausernerini pausillatsialaarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk. Aajunannguaq immikkoortup aappaat aallartissaaq. SAK-miut aallartitsissapput, Ole Lange. Dommeri siggariarpat arsaq aallartissavaa. B-67 marloriaqqavoq, SAK suli isertitaqanngitsoq. Aammalu unammineq aallartippoq. Karl Jørgen Enoksen tunniunnerliorlugu akeqqaminut tunniutiinnarpaa Gideon Kleistimut, Peter Titussen. Siumut Knud Jens Lennart, ai. Ai. Samuel Brandt. Maannakkut SAK-miut suli ingerlatsipput. Samuel Brandt periarfissarsiorpoq, Ole Lange tunigaluarpaa kisianni iluatsinnagu aammalu Peter Knudsenip iluatsinngitsoorlugu arsaq anisikkaa. SAK-miut maannakkut periarfissarsioraluarput kisianni Knud Jens Lennartip. SAK-miut attorsimammassuk arsaq aninerani anisillugu. Maannakkut Gideon L. Kleist. Kisianni suli arsaq ingerlasoortissimaallugu SAK-miut maannakkut sinaaninngaanniit immitsinneqarput. Gideon L. Kleistip niaqormillugu anisikkaa. SAK-miut sinaaninngaanniit Malik Berthelsen. Samuel Brandtimut, Malik Berthelsen. Kisiannili Peter Knudsenip anisikkaa. SAK-miut aamma sinaani aallartitseqqipput. Karl Jørgen Kleist. Ai, aamma tunniunnerliorlugu Samuel Brandtimut anisoq. Peter Knudsen sinaaninngaanniit isimmitsissaaq. Knud Jens Lennartimut. Ai, ala. Ilangajaappaa. Peter Knudsen. Ini saqaani SAK-miut tigualuaraat maannakkut B-67-ermiut tigoqqippaat. Knud Jens Lennart. Peter Knudsen. Peter Titussenip. Knud Jens Lennartimut utimut. Peter Knudsenimut. Peter Titussen. Peter Titussen periarfissarsiorpoq. Ole Rasmussen isertinneqarpoq. Maannakkullu siumut Samuel Brandt eqquinnarlugu kisiannili B-67-ermiut suli tigumivaat. Gideon L. Rosing. Gideon L. Kleist. Ole Rasmussenip iluatsinngikkaa. SAK-miut maannakkut måliminngaanniit Karl Jørgen Enoksen, Samuel Brandt, aammali illuatungaani iliminik tunniussaqarpoq kisiannili iliminik tunniussaqarani, tunisaqarani. B-67 maannakkut sinaaninngaanniit ilummut. Nuka Peter, Ole Rasmussen asserneqaraluarpoq kisianni suli tigumivaat. Jakob Fleischer. Arsaq anisikkaa SAK-miut sinaaninngaanniit Ole Lange. Hans Alaufesenimut. Niels Olsen. Hans Alaufesen. Niels Olsen periarfissarsiorpoq. Samuel Brandt. Hans Alaufesen. Ai, ala. Ole Rasmussen, B-67. Kisiannili Niels Olsenimit arsaq anisinneqarpoq. Maannakkullu SAK imaluunniit B-67. Hjørne, Ole Rasmussen. SAK-miut tuninnarlugu. Ai, ai, Ole paatsoorluni. Mika Peter iserteriaraluarlugu kisianni målmandip imaluunniit stolpiinnarluni. Maannakkut Ole Lange. Niarumikkaluarpaa kisianni iliminik tunissaqarani. B-67 sinaaniit. Jakob Fleischer isertitseriarpoq, ala. Målmandip, ja, imaluunniit målip sinequtilaaginnarlugit. Samuel Brandt arsaarneqarpoq. Niels Olsen, kisiannili timullugu Samuel Brandt. Niels Olsen. Ai, tassani Niels Olsenip iserteriakkani målmandip attoqillakkaluarpaani, taannili arsaq pingaatsunnguamik iserpoq taamaalilluni. Unammisut mål nikingassutaat ataasiinnanngorpoq, SAK ataaseqarmat B-67 marloraaqasoq. Peter Peter Ottosen, Jakob Fleischer, Kiklund imaluunniit Peter Knudsen. Carl Jørgen Enoksen. Iluatsinngitsoorpaa Peter Knudsen. Peter Peter Ottosen periarfissarsiorpoq. Jakob Fleischer. Ai. SAK-miullit tiguaat Hans Adolfsen. Nuka Peter Ottosen. Jakob Fleischer. Måleriarpoq kisiannili Malik Henrik Lennartsenip assersorneqarmat arsaanillunilu. B-67-ermiut hjørnertussanngorput. Peter Knudsen taaka piareersarpoq. Jakob Fleischer, Carl Jørgen Enoksen, siumut, SAK, iliminik tunisaqanngilaq, B-67-ermiut, sinaaniit, Nuka Peter Ottosen, ilummut isimmitsissaaq. Gideon M. Kleist. Jakob Fleischerimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoormat maannakkut SAK-miut. Jakob. Anisimmagu maannakkut SAK sinaaniit Niels Olsen. Carl Jørgen Enoksen. Niels Olsen. Kisiannili Kalip. Sinua Nuka Peter angorissanerpaa naamik. SAK-miut maannakkut sinaaniit Niels Olsen ilummut. Ole Rasmussen, Ole Rasmussen nuussias. Ole Langemut. Niels Olsen, SAK-miut periarfissarsiorput, aammali Mannas Geislerimit assersorneqarput. Carl Jørgen Enoksen. Ala. Uani anivoq. Maannakkut Kali Mathiassen, Peter Titusenimut. Peter Titusen periarfissarsiorpoq. Knud Jens Lennartip pinerliortoorlugu arsaq anisikkaa SAK-miut sinaaniit. Malik Berthelsen maannakkut isersimavoq, Ole Lange. Aammalu Hans Adolfsen. Malik Berthelsen. Periarfissarsiorpoq siumut. Hans Adolfsenimut. Ai, Peter Titusenimut. Anisoq. Maannakkut SAK-miut. Hjørnertinneqalerput. Aamma maanngaanniit qulaatungaani takusinnaavarput anillattoq. Kristen Olsen Poulsen. Iluatsinngikkaa. Maannakkut siumut miloriunneqartoq. SAK-miut anisikkaat. Ai. B-67 suli arsamik ingerlatsivoq. Gideon Geisler. Kleist. Peter Titussen. Peter Knudsen periarfissarsingajappoq. Carl Jørgen Kleist. Carl Jørgen Enoksen. Kisianni B-67-ermiut tiguaat. Peter Knudsen. B-67-ermiut anisikkaat maannakkut SAK-miut sinaaniit Malik Berthelsen, Samuel Brandt. Samuel Brandt periarfissarsiorpoq. Ole Lange, Malik Berthelsen, Ole Lange, Malik Berthelsen, aamma tunniunnerluarlugu avammut anisiinnarpaa. B-67 sinaaniit. Ole Rasmussen, Malik Berthelsen. Anisippaa. Ole Rasmussenip SAK-miut ukua isersimasut aamma meeraaneraniilli tassa holdeqatigisarnikuuai, kisianni Ole Rasmussen maannakkut Nuummut nuunnikuugami. B-67-imi arsaqataavoq. Aqunitsikkallarneqalaarpoq. Ole Rasmussen maannakkut hjørnerpoq. Ai. Aap, arsaq anisimavoq. SAK-miut maanna sinaaninngaanniit ilummut Malik Berthelsen. Malimmut, Maliup, Ole Rasmus, Ole Arnimut. Ai. Naa. Ole Rasmussenip Samuel Brandt. Saarlu. Ai, ala. Målspark. SAK-miunut. Hans Laursen. Malik Heinrich Lennert. Isertinnaarsimavoq Niels Olsen. Niels Olsenip. Tunniunniartartuaa Mika Peter Niaqormillu iliminut tunniukkaama kisianni Mika Peter iluatsinngitsoorpaa imaluunniit SAK-miut attorsimammassuk. Ole Rasmussen sinaaninngaanniit. Niels Olsenip anisikkaa aamma B-67-ermiut sinaaniit. Knud Jens Lennert. SAK-miut anisimmassuk. Knud Jens Lennert. Nuka Peter Ottosenimut. Ai, Nuka Peter. Avammut anisiinnartuuraa maannakkut SAK-miut sinaaninngaanniit immitsissapput ilummut Niels Olsen. Christian Olsen Poulsen. Samuel Brandt. Anisiinnaraa maannakkut B-67-ermiut sinaaninngaanniit ilummut. Soorluuna. B-67-ermiut maannakkut aallartitsipput. Knud Jens Lennert utimut Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peter periarfissarsiorpoq. Mannasi Geisler arsaq tiguaa maannakkut. Peter Knudsen. Knud Jens Lennert. Siumut SAK-miut tiguaat kisiannili Nuka Peterip siulliuffigalugu. Samuel Brandt, Malik Heinrich, Hans Alaufesen. SAK-miut periarfissarsiorput. Knud Jens Lennert siulliuffigalugu B-67-ermiut maanna arsaq ingerlatilerpaat. Suanut Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peterip tunniunnerliortuugaa SAK-miut maannakkut tiguaat. Niels Olsen. Nuka Peterip massakkut tigullugu aammalu Gideon L. Kleistip periarfissarsiorpoq SAK-miut tiguaat. SAK-miut maannakkut periarfissarsiorput. Kuiman Davidsen isertinnaarsimavoq. Samuel Brandt. Ai. Peter Knudsenip anisikkaa SAK-miut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Samuel Brandt maannakkut Ole Rasmussen, Ole Langimut, Christian Olsen Poulsen. Overtal, SAK-miut ingerlatilerpaat. Samuel Brandt, ai, aamma anisiinnarlugu. B-67-ermiut maannakkut. Sinaaniit Peter Knudsen. Peter Titusenimut. B-67 periarfissarsiorput. Jakob Fleischer siumut qulaatigut. Peter Knudsenimut. Kisiannili iluatsinngitsooraat SAK-kormiut maannakkut. Sinaaninngaanniit Malik Heinrich. Lars Jørgen Enoksenimut. Kristen. Karl Jørgen Enoksen. Kisianni iluatsinneqanngilaq SAK-kormiunit. Pelle Mathiassen. Inunnguaq Fleischer. Peter Titussen. Jakob Fleischer. Niaqquminik treeraluarpaa uniorlugit. Unamminerup naammassinissaanut minutsit tallimaannaajunnaarput, B-67 målimik ataatsimik siuaqqavoq 2-1-imik. Aap, Ole Langep. Ole Rasmussen tunuani. Taatsimut pisimammagu B-67 frisparkitsinnarput. Ole Rasmussen aammalumi. Ole. Ajunngivissumik iserteriakkit isertippaa. Taamaalilluni B-67 pingasoraarput. SAK ataaseraartoq maannamut. Minutsit sisamat 46 sekundillu amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. Karl Jørgen Enoksen, Ole Lange. Periarfissarsiorpoq Inunnguaq Fleischerilli. Aamma ajunngivissumik. Tunuani tigummisimammagu SAK-kormiut maannakkut B-67 frisparkertinneqalerpoq. Nateq aallartinneqalaannguaq alaariarluni unammineq aallarteqqissaaq. Jakob Fleischer maannakkut isummitsinissaminut piareeqqavoq. Peter Titussen, Jakob Fleischer. Ai, Karl Jørgen Enoksenip iluatsingajappaa kisiannili målmandip Pelle Mathiassenip arsaq tigullugu Ole Rasmussenimut. Ole Rasmussen periarfissarsiorpoq. Kisianni. Ai, ala aammalumi. Olep Inunnguaq Fleischerimut tunniussani. Taamaalilluni Inunnguaq isertippaa. B-67 sisamaraarpoq, SAK ataaseraartoq. SAK maannakkut overtaleqarpoq. Christian Olsen Poulsen. Hans Alaufesen, ala. Pelle Mathiassenilli annaallugu. Aammali Kalip tunniuteriakkani iliminut tunniussaqanngitsoorluni animmat maannakkut SAK-kormiut sinaaninngaanniit aallartitsipput. Kuiman Davidsen periarfissarsiorpoq Hans Alaufesenimut. Kuiman Davidsen. Malik Berthelsen. Ai, ala. Karl Jørgen Enoksen. Malik Berthelsen. Kuiman Davidsen. Ai! Christian Olsen Poulsen, torrallavillugu iserteriakkani isertippaa. Unammisut målinik marlunnik nikingaannalerput. SAK marloraarmat B-67 suli sisamaraaqqasoq. Unammineq 3 minutsit sinnilaarlugit suli ingerlasussaavoq. Peter Titussen. Peter Knudsen. Periarfissarsiorpoq siumut Hans Alaufesen. Samuel Brandt. Ai, Peter Titussen tuniinnarlugu. Peter Titussen sukkasuumik saassussivoq. Ai, Christian Olsen Poulsen. Målimiittup SAK-p annaappaa. Taamaalilluni Peter Titussen attormagu anisillugulu SAK-kormiut sinaaninngaanniit aallartitsipput. Overtalerput maannakkut SAK-kormiut. Niels Olsen, Christian, imaluunniit Samuel Brandt, Christian Olsen Poulsen, Samuel Brandt. Niels Olsen. Samuel Brandt. Aamma ala. Hans Alaufesenip pinerliortoorluni isertinngitsuulaaraa. B-67-ermiut attorsimammassuk hjørnerterneqarput SAK-kormiut. Aammalu Kuiman Davidsen iluatsinngitsoortoq. B-67-ermiut saassussilerput. SAK-kormiut maannakkut ingerlatsipput. Niels Olsen, Samuel Brandt, tillugu Nielsimut. SAK-kormiut overtaleqarput. Målmandertik arsaqatigalugu. Christian Olsen Poulsen. Hans Alaufesenimut Niels Olsen. Ai. SAK-kormiut suli periarfissarsiorput. Kisianni Nielsip tunniunnersiortoraa arsaq animmat B-67-ermiut sinaaniit Jakob Fleischer. Arsaq unitsikkallaarneqarpoq. Una semifinale siulleq naammasseriarpat semifinale aappaat aallartissaaq, tassani unammisussaapput GSS aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq. Timeoutertoqarmat. Maannakkut B-67-ermiut sinaaninngaanniit aallartissapput Peter Titussen. Gideon Kleistimut, kisianni Niels Olsenip iluatsikkaluaraa. B-67-ermiut maannakkut Gideon L. Kleist. Ilummut Peter Titussenimut, Nuka Peter Ottosen, siumut Ole Rasmussenimut, Ole Rasmussen. Gideon L. Kleist periarfissarsiorpoq. Gideon Kleist periarfissarsiorpoq. Ai, kisiannili SAK-kormiunit arsaarneqaraluarpoq, taamaattoq Nuka Peter Ottosenip siumugaa aniinnarpoq. SAK-kormiut overtalerput, maannakkut målmandertik peqatigalugu arsamik ingerlatsilerput. Niels Olsen, Ole Lange, Christian Olsen Poulsen, kisianni Christian ilimi tunisaqarani arsaq animmat, maannakkut B-67-ermiut ingerlatsilerput sinaaninngaanniit. B-67-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit Gideon L. Kleist ilummut isimmitsissaaq. Uanga unammisut ullormut arlaleriaramik malunnarpoq aamma unamminertik sivitsoriartorneranut. Anersaartornerat ersarissingaluttuinnartut. Kisianni suli arsarneq unammineq ingerlavoq. SAK-kormiut arsaq anisiinnarmassuk Kali Mathiassen maannakkut Nuka Peter Ottosenimut tunniutaraluaa, Nuka Peter niaqquminik ingerlateqqitaraluaa niaqqummissuup anisiinnarmagu SAK-kormiut maannakkut arsaq ingerlatilerpaat. SAK-kormiut overtaleqarput, målmandertik peqatigalugu Malik Henrik Lennert, Niels Olsen. Minutsit 18-it 15 sekund kusangarupput, tassa oqaatigiinnarnerparput B-67 finalimut annguttoq. SAK hold 1 tre-nngorniuttussanngortut. SAK-kormiut sinaaniit Malik Heinrich. Periarfissarsiorpoq Samuel Brandt. Naak aamma tunniutinngitsoorlugu. Aammalumi. Gideon L. Kleistip målimut inoqanngitsut. Iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni B-67 tallimaarpoq. SAK marloraartoq. 2 sekund. Taamaalilluni B-67 semifinalimi SAK-mut 5-2-mik ajugaavoq. Finalimut ingerlaqqippoq B-67 taavalu SAK tre-nngorniuttussanngorluni. Tullinnguutissapput unamminermi, unamminerit 25-issaat imaluunniit 23-issaat semifinali aappaat tassani GSS aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq unammissammata. Taamaalilluta pauseqallalaarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.